Il était une fois, dans les vastes plaines dorées d'Afrique de l'Ouest, un petit village entouré de rivières argentées et de montagnes mystérieuses. Les habitants vivaient en harmonie avec la nature, cultivaient la terre, chassaient, pêchaient et racontaient, le soir au clair de lune, des histoires transmises par les anciens. Mais parmi toutes les légendes du village, une seule faisait trembler aussi bien les enfants que les adultes, celle de la forêt interdite, un lieu sombre où l'on disait que les esprits anciens veillaient et où nul n'osait poser le pied, sauf les plus téméraires ou les plus désespérés. Dans ce village vivait un garçon nommé Kofi, fils d'un humble cultivateur. Contrairement aux autres enfants qui se contentaient de jouer et de rire, Kofi avait une curiosité insatiable. Chaque fois que les anciens parlèrent de la forêt interdite, ses yeux brillaient d'envie et d'inquiétude. Un soir, il demanda à sa grand-mère, « Nana, pourquoi dit-on que personne ne doit entrer dans la forêt ?» La vieille femme soupira profondément et répondit, « Parce que, mon enfant, cette forêt abrite les secrets du monde. Ceux qui y vont sans y être appelés n'en reviennent jamais. » Ces paroles, au lieu de calmer Kofi, enflammèrent de son désir de connaître la vérité. Les saisons passèrent, et une grande sécheresse s'abattit sur le village. Les rivières se desséchèrent, les récoltes fanèrent, et les greniers se vidèrent. La faim commença à ronger les ventres et les esprits. Un conseil fut réuni autour du grand baobab. Le chef du village déclara « Si la pluie ne revient pas, nous serons condamnés. » Un vieil homme prit la parole d'une voix tremblante. « Il existe un tambour sacré caché au cœur de la forêt interdite. On dit que celui qui parvient à le retrouver et à le frapper pourra réveiller les nuages endormis. Mais c'est un chemin que personne n'a osé suivre depuis des générations. » Un silence pesant s'installa. Personne ne voulait s'y risquer, sauf Kofi, dont le cœur battait déjà d'excitation. La nuit suivante, alors que tout le village dormait, Kofi prit une calebasse d'eau, un morceau de manioc et marcha vers la lisière sombre de la forêt. Le vent soufflait comme pour le prévenir. Les branches craquaient comme des murmures d'âme. Mais Kofi n'eut pas peur. Il entra. Un silence pesant s'installa. Personne ne voulait s'y risquer, sauf Kofi, dont le cœur battait déjà d'excitation. La forêt interdite n'était pas un simple bois. Dès les premiers pas, Kofi sentit le sol vibrer sous ses pieds. Les arbres semblaient s'approcher de lui, les feuilles bruissaient comme si elles parlaient. Première épreuve, le serpent du silence. Un python gigantesque, aux yeux rouges comme le feu, apparut devant lui. Sa voix résonna dans la tête de Kofi. « Si tu veux passer, tu dois affronter ta peur. » Le garçon tremblait, mais il se souvint des conseils de sa grand-mère. Quand la peur t'envahit, chante plus fort qu'elle. Alors Kofi chanta un chant ancien, et le serpent, apaisé, se déroula et le laissa passer. Deuxième épreuve, la rivière des illusions. Une rivière large et brillante bloquait son chemin. Dans l'eau, Kofi vit son reflet, mais ce reflet lui parlait. « Retourne au village, tu n'es qu'un enfant. » Kofi ferma les yeux, plongea sans écouter et traversa à la nage. Lorsqu'il ressortit, le reflet avait disparu. Troisième épreuve, le cercle de feu. Une flamme surgit tout autour de lui, l'enfermant dans un cercle ardent. Au centre des flammes, une silhouette apparut. Une vieille femme vêtue de blanc, aux yeux brillants comme des étoiles. Elle lui tendit une calebasse. « Bois, mon enfant, mais sache, celui qui boit voit l'avenir et ne peut plus reculer. » Kofi but. Il vit des visions, le village sauvé, les champs remplis, mais aussi la solitude et le poids du destin. Après une longue marche, Kofi arriva dans une clairière illuminée par la lune. Au centre, posé sur un autel de pierre, se trouvait le tambour sacré, entouré de masques anciens. Il s'agenouilla, posa ses mains sur le tambour et frappa. Boum, boum, boum. Le sol trembla, le ciel s'assombrit, les nuages se rassemblèrent. Une pluie torrentielle se mit à tomber, éteignant la sécheresse, réveillant la vie. Kofi revint au village, trempé mais triomphant. Derrière lui, la pluie tombait sans cesse, remplissant les jarres et les rivières. Les villageois l'accueillirent en héros, dansant et chantant autour du feu. Mais au fond de ses yeux, Kofi savait une chose. Il avait vu l'avenir. Il savait qu'un jour, un autre enfant prendrait le même chemin que lui. Car la forêt n'a jamais fini de tester les cœurs courageux.